bobrisky no get man and hood again get oh. no guys hmm. so you guys remember the other time i did video bobrisky um, said he was going to do surgery he wants to remove his man and hood so that he will be complete woman since like bobrisky like yeah, everybody heard it that time. He went out to do the surgery, though people said he did the surgery in Lagos and Bob Risky was saying he went to Dominica, a Caribbean country, to do the stuff. But anyway, Shah, this is Bob Risky here telling you guys that he is back. Like he posted this picture on Instagram, like showing his new body, like Gangam. He said he has removed his man and hood. Now what he has is the one me and you as a woman have, but I don't know whether it's true. I don't really believe it because, guys, when I look at that picture that I saw in Instagram, eh, mm, I was seeing something that looks like his testicles, the the thing just swell up there. But you know, he zoom and zoom the stuff to press the testicle. man you see this, this their Snapchat. Mm. What's this? their snapchat cannot do does not exist honestly bobrisky even zoom and zoom his axe one of his axe is bigger than the other one but oh god oh boy that that guy hot for that picture sha but glory be to snapchat see him now hes showing you guys the bull oh boy you ma honestly this guy dance more than me that is a woman like see how hes shake that thing this guy has a woman's swag more than some of us as a woman but i'm no even jealous because he is doing it for the ground and so i'm um, like yea oh boy see how this, this guy is checking this thing but honestly i don't really believe that he removed the stuff because the picture i saw today on instagram when you zoom it and zoom it and zoom you would notice that ogre mm -mm, we'll no remove anything. We'll this this instagram influencer uh, is this nigerian celebrity some of them can lie for africa uh, they can lie for a living see her now oh sorry see him mm. see she um, him she um, she male i don't know whatever but guys this guy this guy is hotter than some girls i don't know like where are they even seeing this morning bobrisky cut soap for me now e dey tell me him to well. Yeah, this is she but one thing about this guy is he's a giver. He gives he helps people a lot, but this kind of guy cannot keep secrets. Like he's always his mouth is always leaking on the Instagram like a tap water. So I think he was formerly friend with Tonto Dike. There is this post Tonto dike posted and he posted his own and a lot of people were saying oh like he's trying to shed to di care or something but he denied it but one thing i don like about this bobrisky is that he talks a lot but anyway hes a jolly fellow sha. but the one wey we dey talk about now be say bobrisky now say im be complete woman o no. guys like did you believe it that this guy now is a complete woman i no even believe am no be to dey shake dis thing see all these things there yeah, she's wearing is pampers all this um, all this their yansh yeah, they wear you see no be real yansh o no go kill yourself say bobrisky you don get yansh pass you na lie o all this things dey fit be yansh sef like guys if you go to lagos now eh, they said lagos now every woman wey you see for lagos now <laughs> carry pillow for back like say na yansh like everybody's doing surgery. to make their nyash big so before Bobrisky left he said he was going to do his nyash surgery he's going to remove all his man and hood like then he's going to only himo. he's going to fix his breasts and only hemo but guys this thing i'm seeing on this guy's chest is foam foam bra this thing this guy is wearing is foam bra and the one down is um nash Nyash or I don't know what they call it. Foamnya, Abi, Abi I don't know. But everything here is fake. The breast, there is no breast here. Don't be deceived. There is no nothing. See, even if you like wear show back, what I'm seeing there is what they normally do, guys. Eh, if they wear their bra, if she wears bra, she will use um all this Mary Kay foundation, and uh, use eye eyeliner, right? Those colored one that looks like her skin. draw something on her chest like shape of breast and use um, powder just rub it there it be looking like is real is the shape of her breast no it is not but this guy dey hot sha o she dey hot look at her mouth but see guy make i tell you if you like remove everything na man wey you be dey hear me so bobrisky well you no know, go we'll find passers way be woman why you dey hot pass us na eh cut soap for us na. Don't mind me, guys. I'm joking, but like truth be told, this guy Bob Risky did not remove anything. He's just like deceiving a lot of people. This guy is just a cross dresser promoting himself. If you go to his Instagram page, before he would do giveaway, you will see him. He will do some adverts for some companies. Like he's an influencer to a lot of companies. So he's using that to attract people. That's what I noticed because I've been following him for a couple of years now right so all these things he's doing is just to promote his chan his channel yeah he has a youtube channel and his instagram because you know instagram pays them a lot a lot of them all the celebrities nigerian celebrities they are seeing a lot of them earn big money on instagram so all this thing he's just attractin traffic you see him he go to hospital maybe he's just having malaria you say he's going to do surgery guy if you do surgery your your bum bum go leak i dey tell you because him i dey do bleaching he dey do, he don use bleaching cover everywhere so if this kind of person do surgery everywhere I go be water water so i don think this guy did any kind surgery he is just like he is he is just a loud person he is so loud and he likes something that he likes posting something that will break the internet that will that will blow people's phone but guy no be my phone if you like post anything you no go fit break my phone you dey hear me so so what i'm trying to say is he did not do any surgery you understand how can one person you remove he want to remove breast he want to do nyash he want um, to remove your man and hood so that you go become woman is impossible na you go die na for this your small body wey you don use bleaches scatter now you wan do like four surgeries at a time only you oh boy bobrisky na only you waka come maybe becos he answer bob risky he talk that everything is based on risk risk but man make i tell you you lie for this one okay oh boy this guy fie oo she male you fine oo you fine oo i no dey jealous you sha, because you dey do your thing dey get your money you understand just like as i dey do this video now to make my own money you understand but anyway sha, guys. That is what I have to say for this video. What do you think? Do you think like before when this guy was not known, a lot of people are not coming out to do this kind of stuff, crossdresser? But right now, a lot of young Nigerians are coming out now as um cross dresser. From cross-dresser, you see them do start misbehaving, they'll start saying that they have removed their stuffs and all that. Like this one they call James Brown. and there is another girl again i don know her name she is in port harcourt you wont even believe that that one is a a female but anyway sha, i hope god should save this our generation make person pikin no come dey talk say he be male he be fem he be female before he wan turn to male and people wey be male good say they wan turn to female god na your hand wey your children dey oo anyway Sha, thank you guys for watching what do you think do you believe that bobrisky really did this thing or you don't believe it anyone you believe drop it on my comment section i will see you guys in my next video but guys if you no know have not subscibed please click on that notification bell when you subscibe okay i love you guys enjoy your weekend. Mwah.